Satañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sādhu. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahiri-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-jātīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa pāramiyo 10 upapāramiyo 10 paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimappavegapavaggantiṃ saddhiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayasampayuttañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti. Yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. buddhassa. Lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭiggaṇhatu bhūtāni suhāṃ, namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sabbāsīvisajāti natthipamāṇakathaṃ viya yaṃ nāseti visaṃ ghorasasaññapi parissayaṃ anāpetaṃ vijjāpatthā sabbattha sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ ava dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhā puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhā puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhā puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Samiddhī paṭideso jayasiddhimahiddhimahāguṇāpāramitāpuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena sabbaññutaseṭṭhānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, tuyhaṃ hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Namo tassa dupayāyupeto sugato vitarāgo ko vipassaññāṇadharo lokanātho hitatthagataṃ pāpūtena hantvā sugataṃ sirasā namāmi. Dānapāramīsampanno itipi so bhagavā, dānaupapāramīsampanno itipi so bhagavā, dānaparamatthapāramīsampanno itipi so bhagavā. Buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇasamannāgato Itipi arahaṃ vata so bhagavā, arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Buddho sabbaññutañāṇo, dhammo lokuttaro nava, saṅgho maggaphalaṭṭho ca, iccetaṃ ratanattayaṃ sirasā namāmi. Etesa ānubhāvena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbaantarāyā vinassantu. Dhammo lokuttaro nava, saṅgho maggaphalaṭṭho ca, iccetaṃ ratanattayaṃ sirasā namāmi. Etesa ānubhāvena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbaantarāyā vinassantu. Saṅgho lokuttaro nava, saṅgho maggaphalaṭṭho ca, iccetaṃ ratanattayaṃ sirasā namāmi. Etesa ānubhāvena sabbabhayā sabbarogā sabbaantarāyā vinassantu sabbadā. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittaṃ bhaṇantā verā atesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassa ānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassa ānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. ເອົາ ງານວັນເພັນກະແລ້ວແລ້ວເນາະ ຈົວນ້ອຍກະຜູ້ໃດຊິຢູ່ເດີ ໄປຕົກອັນນີ້ເດີ ຜູ້ໃດຊິຢູ່ຈົນຮອດມື້ບຸນແລ້ວກະ ຜູ້ໃດຊິສິກ ຢ່າງນ້ອຍກະຢາກໄດ້ຈັກຫ້າອົງເດີ ຫ້າອົງ ຜູ້ໃດຊິຢູ່ກະບຸນແລ້ວຈະຄ່ອຍສິກ ເດັກນ້ອຍ ຫຼືວ່າຜູ້ໃດຢາກຢູ່ ຜູ້ໃດບໍ່ຢາກຢູ່ກະສິກໄປເນາະ ສ່ວນບຸນກະມື້ອື່ນພັກໄວ້ກ່ອນເດີ ມື້ຮືຕັ້ງເດີບຸນເດີ ເພາະວ່າອາຈານກະບໍ່ມີເວລາເດີ ມື້ຮືຕັ້ງ ບຸນຫັ້ນນະ ຮະ ມື້ອື່ນຫັ້ນພັກກ່ອນບໍ່ ຫຼືຊິຕັ້ງມື້ອື່ນເລີຍບໍ່? ມື້ອື່ນພັກ ມື້ຮືຕັ້ງ ແມ່ນ ເພາະວ່າອາຈານຊິມີເວລາແຄ່ວັນທີ 28 28 ຕ້ອງໄດ້ກັບ ມື້ນີ້ 24 ຍັງອີກເນາະ 24 24 25 26 27 28 ຍັງອີກ ນີ້ລະ ສີ່ຫ້າມື້ ສະນັ້ນກະໃຫ້ມັນແລ້ວໃນກ່ອນອັນນີ້ ເພາະວ່າບໍ່ມີເວລາ ເພາະວ່າມັນຢູ່ໄດ້ສ່ຳນີ້ເນາະ ໄດ້ເຈັດມື້ ເຈັດຄືນຊັ້ນໄປ ຄືນທີເຈັດຕ້ອງຮອດວັດ ກະ ຄູບາອາຈານເຮົາກະນິມົນຄືເກົ່າ ອັນນິມົນແບບດຽວເດີ ມື້ອື່ນກຽມເດີ ມື້ອື່ນກະກຽມ ບອກອອກຕົນຍາດໂຍມ ບອກພີ່ນ້ອງ ເລົ່າພີ່ນ້ອງ ມື້ອື່ນ ມື້ອື່ນຕັ້ງ ໄດ້ຢູ່ດອກກະກຽມ ພັກມື້ອື່ນກະມີແຕ່ໄປບອກເລົ່າພີ່ນ້ອງເນາະ ເລົ່າ ມີແຕ່ ອາຈານ ຮອດແຕ່ສີ່ອົງເທົ່ານັ້ນ. ເອົາ ຈັກໜ້ອຍລົງກ່ອນໄປ. ຮັບພອນກ່ອນ ຮັບພອນກ່ອນເດີ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຮັບພອນເນາະ ບໍ່ທັນໄດ້ຮັບພອນ ລືມໄປ ຢາດນ້ຳ ຕຽມນ້ຳຢາດເດີ ຮັບພອນ. ອ້າວ ນັ່ງລົງ ນັ່ງລົງ Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo Santike sakkā ca me petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. กินน้ำมันต์ กินน้ำมันต์ อาจารย์กินน้ำมันต์ นิมนต์อาจารย์ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. เอาเนาะ จั่วใหญ่นี่ซอยเอาเครื่องนี่เมือวัดเด้อ จั่วใหญ่เนาะ มันเข้าวัดนี่มันเข้าวัด คืออะไรเหรอ มันตรงๆ กัน แยกกัน แยกกัน พวกละนี่เด้อ ยังต้นกระตุกนี่เด้อ จั่วเด้อ ตัวนี้ ใช่ ตัวนี้ มีเงินบ่อยู่นี่ บ่มี หรือว่าแบ่งเอาถวายให้อาจารย์ไปเลยเนาะ ถวายสร้างกุฏิไปเลย ตัวนี้เพิ่นสิบูชาบ่ หรือว่าจั่งใด บ่ เพิ่น นี่ว่าเพิ่นบ่อยากปิด มันยาก แล้วมันโบราณนั่น อ๋อ แล้วเขาไปปิดอยู่พุ้นบ่ อ๋อ ตัวนี้ถวายให้อาจารย์ไปเลยนะ อาจารย์ นี่ของเงินชั่วเด้อ ชั่ว ของเงินพอกนี่เด้อ ได้อันละข้าวหัน เขาจะไปส่งเด้อ ที่ว่าละข้าวหัน เขาจะไปส่ง ถ้าแบ่งกับผู้เสียนี่รถ แล้วนำกันบ่ เอา เบิ่งเด้อ เงินบ่เหี่ยเด้อ ชั่วเด้อ โอ้ ลืมเนาะ เอาตัวนี้ละ